music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupagan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig ang morning na Lunes, dabalang sinansakay. Alas 8:07 la, kabwasan, kasumpalan yun ng lan sa programan Early in the Morning. Wajamutla sa programan may paruntal na saray liknaay balay. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Kolop Kantabayo Balot, amigo yo RJ Bira Jimenez at your service always. Ne agaw lang ang Lunes, petsa 24 la da bulan na Agosto. Mansa kay bulan laya so panuran-uran. Lapod si Habagat. Daraya bagyo actually. Garaya unong yung makakapekto. And inirkaman niya parte kung dadapo, dalin. Pero mga awit, mamapabiskag na satay Habagat. Ya si Katuya so lilik na antini ang gadsarayan kaplusan. Ya panuran-uran. Lamot so duay agaw ya ingkalmada to pero nya lamot. Yata nya duay agaw at sinambot na saraya walada kabyangan na departamento na Public Works and Highways nationwide not only in Pangasinan. Aso impanapigar na saraya karsada. Karamay na abot-abutan lapoda saray aspalto. Talagan na numamauran ulad tuloy-tuloy manabot-abutan. Pero ang tayo-taya saya sengegan na panaabot-abot tutan manaya. Kanya nanlalamag tanong dadala ni Ray Luluganan wala raman suun ter iranda oil. Yasi katutan so unsusiksik da saray aspalto insan numamauran nadanuman nangibngiban dalanan na saray dalig na luluganan katutan niya mamigmig ang gada unabot. Pero dayuan timat so kabangan na DPWH nationwide datalagan na inerkaman niya sukong at akalikna nuntan niran na
panabot-abot na kalsada, pero aya at tampulan damot ya sinakab sa kaban. Panawagan mo da saray motorista, daan-daan lang sa pagmamaneho. Lusot ja, lusot di man. Okay, aray kabyangan na motor, kamyamay natan sa motorsiklo. Saray yung loob da trabaho. Saray yung loob da saray eskwilaan ta in localized damat. Pindilad saray principal. Ay kabyangan na saray manulay nanduro man eskwilaan. Kanyan na mambabarlangan ni estudyante. Dala da kolehiyo. Tani maniksamin matlara first exam da mo. Kanyan na kamyamay so sabat tayo nun ni man. Lola da saray kamotorsiklo nako. Drive safely, arrive home alive. Kuanan na dati na DPWH sa 2nd Pangasinan Engineering District Head. Retired Rodolfo Dion, Engineer Dion, good morning. Watandita niya kapaskil. Drive safely, arrive home alive. Kay aksidente kakiram. Ang pano tay panasambot yo at sengegan laingan. Nasay pakadisgrasya. Unuryura tay say ni Jess dasaray karsada singasamay ng viral. Aya kabyangan nasaya sa kaya bus da norte. Ya sulid at ating tanagagik anta sulid yellow lane ya duara ng viral da Facebook taytay inlusot to ni man video anda syempre unaktong tampol so LTO para sa may disciplinary action no di man ka manaapura asingger so disgrasya. Yan gyo pinunuyan tayo petang na ulo. Road courtesy at tanya na so balo nun tayo tatang tanagagi ka. No mamamaniho tayo na saray luluganan pasensya. Upadula tatang sa tanagagik so National Kidney Institute. Di tanad Metro Manila lapod saya so idarakal nasaray pasyente ya apektado apagatan na satay leptospirosis. Yari na apektuan to'y kidney kanyan na nuwalara so idadago nasaray BHW at barabaranggayo iran na gawan nyo. Kapiano kayo na pagkatan na satan niya sakit dengelyo. Kaula da pantumar na saray tambal paano ag kayo na pagkatan na satan niya sakit. Huwag matigas ang ulo. Nung da report na sa departamento na abiglaman nako po. At taon darakal susaray pasyente di tanad na National Kidney at ating tanagagi aya at man-accommodate na saratay pasyente. Yan na doble ingat na Sabado Simba, Engineer Nixon. Talagang nilinis ang kuramay sukusukong na solar. Tulad sa ramay kaimbakan na saratay lupot, diyang babangil, dalig, naluganan, nakalangko namin na danom. Kasay man suffer, pamilyam met nilan lamang, lawlawalaray apo, delikado tan. Tumbukan na samay
pampasawak ko mata, Engineer Nixon, antam no antinusar ko. Seksyo pa no advisable pero walay basa kasi antam la jada Facebook. Aya sarag tumanaya may nang karga itnol may tray. Man so pinulang ko masuwak. Kaya ano umbatik iray aguyot kanya-kanyang paraan yan. Basta pansan siyaan so kalinisan, tapi ano, makaalwar tayo, danto ka man niya sakit, yan nayari ng peket, at sa sikat tayo miyembro na pamilya. Yan nay tayo ni babando. Ay, panlapon tayo, at saya dili tayo. So, pang contribute na saray solusyon, at saray problema. Ay, nalilik na tayo dasayan panaon. Huwag na nating iasa sa mga nanunungkulan. Kano maminsan aminla na pupolitika tateng tanagagi. Gasatay distribution nasaray belas na kupo. Ay mantakin mo yung dapat na makakuha, hindi nakakakuha ay susilis. Tanso makapasin sinagam. Wala rin nakabatan mo, yan pag si karaso prioridad, pero si karalaingan so aga makakala na saratan niya kumon at tulong. Manlala po sa pundo na gobyerno. Ang iba nga, pahirapan pa eh. Pila nyo ni Rendo Kodokoy, akinanan election ballot. Diba, Engineer Nixon? Gan labing, gan ang bilbilungot. Unsa sabi da bungmutan. So, ayuda, diba? Urungan da kay labi, untuk-tuk ni ray labi. Ang gano mandangol ni ray aso, na iterdalabutan. So, ayuda, no eleksyon. Kinunyigawan da Aya isabila duplugla da saray kabyangan na saray antayon asalinap na danom. Ano aglara na istorbon unong tan na iter yun eh. Sigurado yasayang iteran nyo aramay talagan mangkakaukulan. Yung palang mga nagtatanong last week, ito inuulit-ulit po natin. Ramay liknaan da, tawalay simaw da, akinoy, ang tabalbalag so abong to. Akinoy at kabyangan na dasatay uplift program na say gobyerno ya 2,000 pesos. Para dasama yang ipasabi na liknaan ampano ag kayo survey sa may tawag doon sa man may monitoring system nasaya kabyangan na DSWD wala rin man susurvey no antoy kipapasan na bilayo unamot kayo agiubatan na duga paano aramay aron di tanay ang gano balbalag sa abong to at walay ayuda to paano intila to nansika to sa atuputan paano say anta to o sila na BIR hey si katulaingan sa kapilamat dasayay tatawagan niya uplift program ayuda na gobyerno nako. Tatlo ho ang pinagbasihan ho dyan. Ayon hong listan galing sa PSA, Philippine Statistic Office, yun po authority, ito po yung mga nagsusurvey. Ano antoy kipapasan mo panagbilay. Listan galing sa SSS, sa mga low income earner. At yung minsanan lang
na ito ay pinili base sa mga listahan na nasa purpose. Yun po. Yung iba sinasabi ni raffle daw, ay hindi ho ni raffle yan. Mayroon hong pinagkunan yan na listahan. Kaso nga lang, nung may survey, hindi ninyo sinagot ng tama. Yung iba natakot na baka masurvey sila na may pera. Nagkabuli ng BIR, ng tilara, uniyak kapilara. Ay, ging tulaya. Yan natan na pagya talaga at ipano na dasaray manuuloy at barangay. Mangiter na listaan na saramay talagan na pagya tulungan pero say maugasad satan. Kampano si kapitan at sa lista to, rami kanayon to, nita naksiklamat. So, ayuda. Good morning, si Jerry Pong Jimenez, di tanah da barangay Balukok. Insan Ray, tan si Insan Philly Tigno, good morning. Tanah da Balay na Kalasyaw, waray dumarungal tayo barangay Dinalawan, tandi tanah da Ambetal. Tanah da barangay Mangkok, tandi tanah da Eco Family, Klame Lungos. Na siyempre sa down to earth via Consilor Yudtanya Matulong Lawas, Consilor Elias Villanueva. Wow, kwam mo pa. Patuloy pa rin ang pagtulong din ng Grand 88 Cares sa mga kababayan po natin na nasalanta ng mga bagyo at pag-ulan na walang humpay na nagbibigay din ng relief goods sa mga talagang naapektuhan. Dahil sa ilalim ng programang Grand 88 Cares, sila po ay nagbibigay tulong. At ayon sa ating napag-alaman, pati yung mga biktima ng sunog ay tinutulungan din ng naturang korporasyon. Maging sa kanilang mga business partners na nagkakasakit at kung may yumao, nandyan yung kanilang financial assistance na ibinibigay. Ito yung pagpapatunay na pagpapahalaga sa mga kabo at kobradores. Talagang sila ay itinuturing na hindi iba sa kanila, tawag nga sa kanila ay business partners. At dahil sa mandato rin na nakapaloob sa kanilang corporate social obligation, lahat ito ay tinutugunan ng naturang korporasyon ang makatulong sa kapwa-tao. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro dito sa Grand 88. Panalisig
Good morning din sa mga kasamaan ni Engineer Ekiser Jimenez. Na palaging nakatutok sa ating palatuntunan. Yan. Morning sa inyo. Nangimutan ko yung listahan ko dito. Nakikinig din sa Barangay Baritao, Manawag, Pangasinan. Good morning. Kapulay malami oras sa dasaya na programa tayo. Programang Likna ay balay. Sublayla sa programa na PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Ompawila kasumpalan na pigaran makanan na paimanon jada aspeto teknikal engineer Nexon Dakal Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM.